Akashiganga Shivothan along Mahashivaratri nipho apharman paman ponpo. Aningkanvang ason thakthak kapaman pon Hojai District keparlo pon Nish Parokhowa mate Haldihati adunghet kedo Sri Sri Akashiganga Shivothan along There niphai 8 pen 12 arni an Mahashivaratri kepaman ponji aphan chesik chedang pon. Labangso Sri Sri Akashiganga Shivothan lake Karbi Anglong District ahoi Parokhowa mate Vothung Aji ahithi pen kilometer 7 sose ajak ansi dolo. Lasonsi Shiv Chaturdashi Utsav Udjapon Samiti ahin pen cholangdo Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame There niphai 8 pen 12 an arni an chopha ponsi alir alon ketalon pon along ardi kipi ponji aphan kachiningri pado pon. Dena Rong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. জয় জয়তে সমূহ অসমবাসীৰ ৰাইজক আগন্তুক শিৱৰাত্ৰি উৎসৱৰ বাবে আন্তৰিক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰাৰ লগতে সাংবাদিক বন্ধুসকলক শ্ৰদ্ধা আৰু ভক্তি জনাইছোঁ। পৰম শ্ৰদ্ধাভাজন অসমবাসীৰ ধৰ্মপ্ৰাণ ৰাইজসকল, শ্ৰী শ্ৰী আকাশীগংগা থান উন্নয়ন সমিতিয়ে প্ৰতি বছৰৰ দৰে এইবছৰো অহা ইংৰাজী 8, 9, 10, 11 আৰু 12 মাৰ্চ 2024 তাৰিখৰ পৰা বৰ্ণাঢ্য কাৰ্যসূচীৰে আকাশীগংগা থান প্ৰাংগণত উলহ মালহেৰে শিৱৰাত্ৰি উৎসৱ উদযাপন কৰিবলৈ আমি সাজু হৈছোঁ। সেয়েহে সমূহ অসমবাসী ৰাইজক আমাৰ শিৱৰাত্ৰি উৎসৱত আহি সহযোগ কৰাৰ লগতে দিহা পৰামৰ্শ দি উৎসৱটিক সাফল্যমণ্ডিত কৰিবৰ বাবে আকাশীগংগা থান উন্নয়ন সমিতিৰ তৰফৰ পৰা নিমন্ত্ৰণী শৰাই আগবঢ়ালোঁ। নমস্কাৰ। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.